Vandis NV i Mangusa Supermarket ta presentá De Frente ku Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas huntu ku nos den otro edishon di De Frente ku Lupe. Pas i bendishon den kada kas di famia ku ta sintonisando nos avenochi. Avenochi televidente pa nos ta un plaser i mas ku un plaser un honor di por tin un bia mas un pareha ku kada bia ku nan bini Kòrsou nan ta bin kompartí ku nos ku nos programa pa duna un aporte semper riba e parti foral spiritual pero awor aki den un otro un tópiko ku ta hopi interesante tambe ligá ku e mesun parti spiritual pa bo por haña moda di konosé nan aun un tiki mas djaserka. Nos tema djawe ta titulá p'esei, Evil, How My Mother Stole My Life, na papiamentu Maldat, Kon Mi Mama A Hòrta Mi Bida. Esaki ta basá riba e buki aki di autora señora Sofia Christian, kasá di nos gran profeta i amigu tambe, kende ta pastor Edwin Christian. Anto esaki ta e buki ku nos ta bai papia riba dje. E buki aki ta un outobiografia i por lo tanto nos lo bo bai konosé un tiki mas di aserka kiko tur e buki aki ta enserá ora ku nos papia ku su outor Sofia Christian. Ta bon pa nos bisa ku Sofia Christian su buki nobo a kaba di sali, esta esaki. E buki aki ta Sofia su outobiografia, manera mi a bisa, ku na su pais di Dinamarka tabata un bestseller na aña 2008. Ora ku e buki ta drenta merkado despues di tres siman e ta yega na para na promé lugá i kombertí su mes den un bestseller na su pais. Awor ku e buki aki ta optenibel na ingles, anto nos ku hopi updatesnan ku nan a bin kuné di historianan fresku pa agregá na e buki aki mes, no. E buki aki nos, den e buki aki nos por lesa pues kon Sofia a skapa for di un kulto religioso peligroso dirigí pa su mes mama i tambe kon el a skapa for di un matrimonio di 8 aña kaminda el a wòrdu abusá formalmente. Huntu ku su kasá Edwin Christian, ku ta un siñadó di Beibel, pastor i profeta ku mas di 25 aña den ministerio. Nan a biaha kasi 13 aña non-stop predikando e palabra di Dios ku alabansa. Nos tin ku bisa tur nos televidentenan ku pastor Edwin Christian ta un hòmber di desendensia di mama boneriano i tata yu di Kòrsou, pero nan ta bibando kaba pa hopi aña na Merka ku nan yu Cresta, un yu muhé ku ta un espektákulo di mucha. Tur nan bukinan pues nos tin ku bisa ku ta optenibel na Amazon.com i tambe aki na Kòrsou na Mensings Caminada. Ta p'esei di forma inmediato, televidente, mi kier a presentá bo avenochi un bia mas a nos invitadonan, señora Sofia Christian i pastor Edwin Christian. So Sofia, welcome again with us in our program. Thank you. It's good to be here. Ah, great. Ah, abo tambe Paloy un bia mas tambe. Mi ta bisa Paloy televidente, so ta nòmber kariño ta Edwin, eigenlijk pastor Edwin mi tin ku bisa, pero mi ta bisa di nòmber kariño, nos tur ta yam'é Paloy. Bon bini un bia mas nos den nos programa. Masha, masha danki. Ta un honor grandi pa ta back den e programa. Manera semper. Semper nos ta wòrdu bendishoná i nos ta gradisí Dios pa nos ta aki ku bo. Anto, danki un bia mas. So, nos ta stima bo hopi. Igualmente, danki, danki, igualmente. I nos ta aprovechá pa manda un sunchi pa su yu Cresta, ku na final di programa mi ta bolinke pa bosnan konosé. Ta un nieto ku ami a haña na kaminda, televidente. Mi bisa nan, kuminsá pensa kon ta trae otro pa nan pasa esei pa mi. Awor, nos programa avenochi televidente ta bai na mitar ingles, mitar papiamentu. Mi tin ku aklará ku Sofia ta komprondé perfektamente papiamentu. E ta papi'é tambe hopi bon, pero pa nos oudiensia ku nos tin via YouTube, mi ta preferá tòg pa e bai na ingles, anto nos ta bai mitar ingles, mitar papiamentu, pasobra manera boso tur sa, nos ta permanentemente riba YouTube ku De Frente ku Lupe, no? Dus, awe un bia mas nos ta direktamente desde nos kas anfitrion restaurant Osteria Rosso aki na Trupial. Pero mi ta bai kai mesora ku e promé pregunta. Sofia, your book is your true story about how you escaped your own mother's religious cult. How did you get out? Osea, pregunta mi ta hasi na papiamentu televidente pa bo sa, pa bo komprondé. Bo buki ta basá riba e historia bèrdat kaminda bo a skapa for di un kulto religioso ku bo mama na kabes. Kon e kos ei a bai? Sofia. Yes, thank you. So I believe it's a miraculous event every time somebody comes out of a cult. No? Ami ta kere ta un hecho milagrosamente pa ora un hende sali for di un sekta, un kulto. Because it doesn't happen very often. Paso e kos aki no ta kos ku ta pasa Tur ora. regularmente. Si. Si, and when it happens, usually the person goes back. Ora e pasa, hopi bia e hendenan ei ta bai bèk, esnan ku a sali. Because the pull is so strong, no? Paso e e e e e e e e peso pa pa bai bèk ta ta grandi. Yes, and so I was stuck in a marriage. Mi tabata ta den un matrimonio. That became so unbearable. Ku tabata asina difísil i doloroso. That I started to really cry out to God for help. Mi a kuminsá yora pidi Dios pa yuda mi. And I knew Edwin from many years prior. Mi tabata konosé Edwin di hopi aña pasá. And then I miraculously I started to have contact with him again. Un di un manera milagroso m'a kuminsá haña kontakto kuné. And he was living in the United States. Den e temporada ei e tabata biba den. Na Merka. Na Merka, anto e tabata And biba na I was Norwega. living in Norway, so correct. So one day I just started talking to him about it. It just came Un out. dia el a kuminsá papia ku mi di su problemanan. And Edwin was very concerned about me. I mi tabata masha konserniente di su situashon. And that's how the ball started rolling. Anto asina e e bala a kuminsá Lora. And lora. then I decided to escape from my ex-husband. Anto na e momento ei m'a disidí ku mi ta bai skapa for di e matrimonio malu ei. Because I realized the abuse I was under. M'a realisá ki tipo di abuso mi tabata den dje. And I didn't know before that that that's what was oppressing me so much. Mi no tabata sa ku ta e kos ei tabata oprimí mi asina tantu. Because I didn't know what control was. Den e temporada mi no tabata sa kiko kòntròl tabata ta. And I didn't know the effect of criticism. I mi no tabata sa tampoko e e efèkt di kri wòrdu kritiká asina tantu tabata ta. How it it affected my psyche. Kon e kos ei tabata efektá mi mi mi. Síkiko. Síkiko. So I I'm telling in the book. Mi ta mi ta skibi den mi buki. How I had to escape. Kon mi a skapa. Without him knowing it. Sin e tabata sa. I got up in the early morning. M'a lanta mainta trempan. I packed the car. M'a koe mi kosnan puta nan den outo. And I drove off. M'a kore bai. So after I got away from that. Ora m'a sali for di e kos ei, e matrimonio ei. I started realizing what had led me to marry a guy like that to begin Mi with. a realisá ta kiko a pasa ku a guia mi pa bai den un matrimonio asina. Ku e gai. Ske ku e gai. Right, and so you start looking into your upbringing. Ki ora bo ta mira kon ba a lanta komo yu. And why you didn't choose a healthy person. Dikon bo no a skohe un hende ku ta mas. Sano, no? Sano. Aha, and why you end up in the arms of somebody who destroy your life. I pakiko bo a kai den man di un hende ku ta destruí bo bida? And I started seeing some patterns in my family. Bo a kuminsá mira algun. Pariente den su famia, no? Sí, pariente den su famia, sí. Right, and so I realized how I had grown up with a very strong mother and a very passive father. I mi a realisá kon mi a krese ku un mama ku ta fuerte i un tata ku kasi no t'ei. And I realized that's how I had become the way I I am, I was. Anto mi a realisá te e ta e kos e a buta ku mi a bira e manera ku mi tabata ta. So then I started, I went to America. Mi a bai Merka. To escape from the whole thing. Pa asina kore bai di tur e kosnan aki. And from there I started confronting my parents. Mi a kuminsá konfrontá mi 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 Mayornan. mayornan. With some of the things that they were doing in their church because they had a church. Yes. Ku e kosnan lokal ku nan tabata hasi den iglesia, pasobra nan tabata tin un iglesia. And some of the controlling patterns that they were exercising over their people. Algu di e kosnan, e kontròl ku nan tabata tin riba e hendenan den iglesia. And. So I started confronting them with that, and they didn't want to hear it. M'a kuminsá konfrontá nan ku lokual nan tabata hasi. Mester bisa tambe ku e ayanan den iglesia e ta masha hopi hende a sali ku a wòrdu heridá asina tantu paso e kòntròl ku tin den e iglesia, e manipulashon i e brainwash ku ta tuma lugá den iglesia. Anto el a bisa tambe nan no kier a tende di esei, no? Nan no kier a tende. They didn't want to hear it because she's the kind of person who doesn't want to admit any wrongdoing. E ta un tipo di persona, mi mama, ku no por atmití nada malu. So instead of comforting me and consoling me from what I have been through, En bes di enkurashá ami, duna mi amor, Konsol'é. Konsol'é. She instead took it as an offense. E ta tuma tur e kosnan ku mi ta bisa ei komo una un ofensa. So more and more stuff came to the surface of how they were treating people. Mas i mas kos a bini na dilanti kon nan ta trata e hendenan den iglesia. And I started to meet with people who had come out of my mother's church. Anto mi a kuminsá ta enkontrá hende ku a sali for di e iglesia And they di su started mama. telling me stories that were so crazy. Anto nan tabata bisa mi historianan ku ta asina. Loko, no? How they were abused. Kon nan wòrdu abusá. Sí, kon nan wòrdu abusá, sí. And how they had to work hard. Kon nan tin ku traha duru. How they had been married with somebody that they didn't want to marry. E mama ta duna, e mama ta buta hende huntu, no? Pa kasa ku otro. I will explain more, but but that's when we decided to come out with a book Den e temporada to m'a disidí, expose it. sí, den e temporada m'a disidí di skibi e buki aki pa Pa exponé esei. Exponé tur, sí, tur e kosnan ku ta ku tabata pasa. And it became a huge media sensation. E kos aki a bira un un. Un sensashon. Sensashon grandi den media. Den media. Yes, and I was on all the newspapers, all the TV Mi tabata den programs. tur e e korantnan, programanan di televishon, notisia. Because it was a huge event that the daughter of a famous cult leader came out, you know. Pasobra tabata un kos sensashonalmente ku un yu di un lider Spiritual. spiritual di un kulto asina, sekta, a sali. Exacto. Sí. So yes, of course it wasn't so nice for her, but Yeah, you have to do what you have to do. You have No to do it, tabata no? nechi pa e, pero tabata nesesario. Yeah, but Sofia now, what are some of the things they did in your mother's cult? Cult. Oh my O sea, kua goodness. ta e kosnan ku nan ta hasi den bo mama su kulto, no? Yes. You have to understand inside a cult you're dealing with brainwash. Bo tin ku komprendé, ora bo ta den un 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 kulto, un sekta, bo ta deal ku brainwash. Sí. That things are in a certain way. Ku kosnan ta bai den un sierto manera. And you cannot rebel against it. I bo no por rebeldiá kontra You dje. cannot ask questions. Bo no por Hasi puntra pregunta. pregunta. Hasi Because pregunta. everything is about the leadership. Pasobra tur kos ta a base di e lidernan. You have to submit to the Bo tin ku leaders. someté na e lidernan. And if you don't, I si bo no, immediately immediamente you get called in. nan ta yama bo. And you have a talk with them to see if they want to lay them their will down. Nan ta papia ku bo pa asina bo tin ku baha kabes. And if you if you don't, Si bo no baha kabes, they will take you into the forest. Nan ta nan ta hiba bo den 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 manera un mondi. See, and then they will surround you. Anto nan ta Para rond di bo. Para rond di bo. And scream at you. A nan ta grita den bo cara. For about 45 minutes. Pa At mas o the menos top of their 45 lungs. minuut. Ta hasi bo loco. Si. Completely loco. And after that you come out, you are broken, no? Ora bo sali fe dje, bo ta sali completamente kibra. Your will is broken. Bo, bo. Your will, Bo like. voluntad ta Bo kibra. voluntad a wordo kibra. You you don't want to fight anymore. Bo no ke bringa mas. You just want to do whatever you're told. You Bo tin become hasi tur loke nan ta bisa. you become like a person like you know like like a zombie person. Bo ta bira manera un hende ku ta un You know? zombie. And so another thing they do is they give you a new name. Nan ta duna bo otro kos ku nan ta hasi, nan ta duna bo un Un nòmber nòmber nobo. That nobo. means something spiritual. Ku tin un signifikashon spiritual. So that you get a completely new identity, no? Pa asina bo por haña un identidat kompletamente And then they nobo. isolate you from your old friends. Nan ta isolá bo di bo famia, di bo di bo Yeah, your amigunan. family. And they um they they tell you that they are your new family. Anto nan ta bisa bo, Nos ta bo famia nobo. And that you will never go back there. I bo no ta bai mas serka nan. And they call the whole world, they call everybody Satanists. Anto henter mundu pafó di nan, nan ta yama nan Satanas. And they self, they call them Noah's Ark. Nan mes, nan ta yama nan mes Arka di Noe. Arka di Noe. So that's the Imagina bo. only place you can find salvation in the whole Nan ta world. e úniko kaminda ku bo por haña Salvashon riba e mundu aki. Inkreibel. So Awor. they live together in these houses, five families in one Nan ta house. biba huntu den den Community kas, den houses. den Sinku famia den un community. kas. Sí. Inkreibel. Ta kon Yes. nan por biba asina? A a a Paloy, ami ta komprondé. Awor, Sí. so Sofia, in the book you say it needs to be a Christian church, no? Yes. But how can a church get off track like like that and become a cult? So, den bo Right, buki that's bo a ta good bisa ku bo mama su kulto tabata un misa kristian, ta loke ke ta bisa, no? Ta komportá ku un misa por desviá asina tantu i bira un kulto peligroso. Pero no kontestá mi, Sofia. Aha. Mi ta bai un break komersial i despues di break nos ta bini riba dje. Ah, Paloy? Televidente, nos ta pasa un ratu pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan. I un djis nos ta bèk ku nos interesante tema djawe-nochi, Evil, How My Mother Stole My Life, Maldat, Kon Mi Mama A Hòrta Mi Bida, basá riba e buki aki di Sophia Christian. Nos ta bin bèk un djis. Do you dream of a romantic trip in wide open sea, beautiful landscapes, and excellent entertainment instead of your rowing boat? Just go to getyourdreamvacation.com, choose your vacation, and fill in your boarding pass to participate. It's that simple. Guardian Group. Live easy. E repi na mi dede aki no ta pa laga mi kòrda un kos importante. Pero e problema ta ku awor mi ta kòrda kiko ta e kos importante. Promé kos ku Opa keda di hasi ta di pasa ten na Vandy's. Ah, bèrdat! Opa sa ku Vandy's tin un Energy Card anto ku ta masha ventahoso pa e usuario. Ku e karchi, bo por kontrolá i manehá gastunan relashoná ku uso di gasolin òf gasoil. Sí, ta importante. Laga mi bai paga pa Opa. Ah, un momento, un momento. Tarara! Opa kisita nekdo. Opa ta laga mi konta intero historia kaba ku. Mi yu, Opa semper a kana sam sam ku Bandis. Pero Opa mester keda kòrda e pincode si. Ah, pincode, si, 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 si. Pincode. Ademas di ta mas serka di bo, Rònt Kòrsou, na Vandis, semper bo ta haña mas. Bo ta sigurá pa seguro básiko? Kontrolá bo karchi. Si bo karchi di SVB a kaduká, kòrda bin kambi'é. Un mensahe di SVB, bo banko di seguro sosial. Wòti, bo ta kere den apenas diesinku minüt ke bisiña nobo a invitá bo pa bai fiesta. Ya pa kore bai Mangusabe kumpra bolo p'e? Man ta pedido tin ku hasi. Sí, pero awor na hipermarket mai bo por drenta, kohe bo bolo i sa paga bai kuné. Pero den ningún pakete pa bo. Ai mai bolo ta paketá kaba. Sea ta bolo pa bo so, òf bolo bo kuné, òf un bolo grandi dòrná mai. Anto mi bisiña m'a regal'é un bolo pistacho masha grandi di mangusá mai. Bo a tira tin di likor tambe? Sí! Mi gusta ki cheesecake nan tin cheesecake. Ma di mangusá bo ta piando tòg? Chukulati awo. Klaru no mai! Bo a di, bo por fia mi bo gift card? Mai ke mi fia mai mi gift card di mangusá? Sí, pasobra si den apenas diesinku minüt bo a kore bai kumpra bolo pa bisiña, Pa mi ta ñaña, asina m'a pensa anto. Nos a kuminsá na bolo, ban kab'é na bolo i mangusá no. Ata mai, a ta bisa ta èk mi aki, nos a bin mangusá. Ma e parse ku e el a gusta mai. Kiko? Boli mangusa. Muebleria del Caribe situá den kurason di Kralendijk, Boneiru, ku mueblenan aktual i eksklusivo pa tur gusto i tur edat. Nos tin un surtido amplio di mueblenan i kolchon, pero tambe di artefaktonan eléktriko i elektróniko i skucha bon, ku kompra te ku den tres pago lo bo haña na preis di cash i riba tur kompra cash lo bo haña di diesinku te ku 20% di deskuento serka nos na Muebleria del Caribe. Tambe ku nos departamento di paña Sandra Fashion, speshalmente pa nos damanan ku diseñonan deportivo i kasual, sapato i aksesorio i tur kos ku un dama tin mester, aparte di su kosnan di kas. Muebleria del Caribe i Sandra Fashion, kalidat, klase i ekselente servisio. Ponche Caribe, úniko i diferente, pa bo momentunan eksklusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek den nos programa awe ku nos tema Maldad kon mi mama a hòrta mi bida. T'esei ta e tema di nos programa djawe basá riba e buki ku nos a bisa kaba di outor Sofia Christian kende awe nochi ta honorando nos ku su presensia. Pues den den e segmento pasá nos a laga e pregunta p'e ku den e buki e ta bisa ku su mama su kulto tabata un misa kristian pero ta komportá ku un misa por desviá asina tantu i bira un kulto peligroso. An Sofia? Ah, yes, that that's a very good question. Esei ta un bon pregunta. How does a church go from being just a regular church to being a a controlling community? Kon un iglesia normal ta kambia bira un iglesia asina i peligroso ku ta kontrolá hende? And it all begins with the leader. E tur e kos ei ta kuminsá ku e lidernan. Every cult has a charismatic leader. Kada sekta tin un lider karismátiko. Whether male or female. Òf muhé òf hende hòmber. Okay, so and this leader is narcissistic in nature. Anto e lider ta narsisista den den den. Den naturalesa. Den naturalesa. And what happens is they start elevating themselves to take God's place in people's Nan ta lives. kuminsá elevá nan mes den e posishon di ta Dios. Den, den, den lugar, den bida di hende, no? Den bida di hende, sí. Aha. And so instead of leading them to Jesus and to the faith, En bes di guia nan na Cristo i den fe den Dios, they start leading them to themselves. nan ta guia nan na nan mes. So now the person believes that all the answers are found in this person. Awor e persona ta bai kere ku tur kontesta ta den Den e e persona persona. ei. Right, and they seem to have all the answers. Anto nan ta parse ku nan tin tur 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 kontesta. kontesta. They're Si. very charismatic, Nan ta hopi meaning karismátiko. meaning that they are likable. Nan ta hende ta gusta nan. They are they are charming people. Paso nan ta Yen di charm. Si, yen charm, si. They Nan have sa some kon papia. They Si. have something to give Nan and tin algu di duna. they have love and they they Nan tin asta amor. They very inclusive. They Nan ta pull inkluí bo. you in, you know, like you feel like you have found the best church in the whole Bo world. ta sinti ku bo Okay? a haña e mihó iglesia den mundu. But what what happens is you are taking from your faith into a codependent relationship to Lokual ta that pasa leader. ora e bo ta bai e bes si haña e fe den Dios bo ta bira codependent, no? Right. Si. And so this leader E wants to have control over your life. E lider ke tin control completamente over di bo bida. Riba All bo your bida, si. important decisions. E ke tuma e e e e decisionnan importante den bo bida. And where you are. Caminda bo ta. They don't want you to go into places where they cannot control you. E no ke pa bo bai den lugarnan caminda e no por controla bo. Because they want you to always speak good about them. Because local nan ke pa abo semper bisa kos nechi di nan, bon di nan. You know, so Pero pero ora bo ta bisa di un lider narcisismo, narcisismo, no Sofia? Because in your book you talk about narcissism. What's a narcissistic leader? A narcissistic leader. Is what you are explaining or Yes. or more than that? Yes, because I, I spent some time explaining that narcissism. What is it really? You know, we talk a lot about that. Mi ta splika e kos ei den mi buki Narsisismo ta kiko e kos ei ta. Right. So, a narcissistic leader is somebody who demands you to worship them. Un nar un lider narsisista ta un hende ku ta demandá pa bo alabá nan. Pa bo To ador'é. say, Ador'é. to say good things about Bisa them. kos bon di dje. To compliment them. Komplimentá You're e. such a good this Bo a bisa, speaker. bo a bisa si bo ta bo ta un bon, bo ta un bon You're so speaker, no? beautiful. Bo ta papia bon, bo ta Exacto. bunita. And make them feel good. Yes. They like that. Nan gusta pa ora bo bisa kos bon di nan, pasobra e ta buta nan sinti bon. They Yes. want people's attention. Nan ke hende su atenshon. They want their full submission. Nan ke pa hendenan someté kompletamente na nan. Aha, someten completamente. And they are the ones who receive directions from God. I nan ta esun ku ta risibí direkshon di Dios. And Dus you no, receive. nos nada. ah. Not not you, but they. You They, know? they, so they. they take God's place in your Nan ta life. tuma e posishon di Dios den bo bida. Den bo bida. And they tell you to cut ties with everybody else. Nan ta bisa bo pa stop kontak ku tur otro hende fuera di nos. So that's how they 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 use you to feel good about Anto themselves. asina nan ta usa bo pa sinti bon di nan mes. Because actually they're very empty inside. Pasobra en realmente nan ta masha bashí di paden. Exactamente. Awor, Sofia, you write about the horrible event that took place in your mother's cult. This was when you, your mother divorced your father and married a new man. Or can, and can you tell us what happened and why you say it was one of the most scandalous things that ever happened in Denmark? Yes. Osea, e pregunta ta, ta masha kosnan horibel ta pasa den su mama su kulto. Osea, por ehempel, un eskandalo nunka mirá kaminda bo su mama ta divorsiá di su tata i e ta kasa ku un hòmber nobo. Anto e pregunta na Sofia ta, Konta mi ta kon e kos aki a bai. Sofia? So, so a couple of years ago. Un par di aña pasá. My mother and father after 40 years. Mi mama i mi tata despues di cuarenta aña Decided di to matrimonio divorce. a disidí di divorsiá. Over a cup of coffee they were Riba, discussing nan this. tabata sinta na un mesa ku bebe kòfi, anto asina nan a disidí. And my mother found a new man. Su mama a haña un otro hòmber. And um, my father agreed to walk my mother down the aisle in the church. Mi tata a bai di akuerdo pa kana mi mama anto pa tres'é na e hòmber nobo. Imaginá bo, den iglesia. Den iglesia. And hold the speech. I tambe e ta duna e. The formal wedding speech. E diskurso di matrimonio, matrimonial. Si. So good. Thank you, Jesus. So he had to give her over to her new man. E tabata, su tata tabata duna su mama over na un hòmber nobo. Pero su tata tabata un santu. Ah? Yes. Ah? Oh, he is so humble and so willing. E And tata ta manera bo bisa, Humilde. un santu, humilde, willing di hasi tur kos aki. Ku tal di mira su Pa mama felis. Pa mira su mama To felis. see your mother happy. Because it's only about her. Ah. Sobre tur kos ta Ta rònt di dje. Rònt di dje. Always about E her. mama. And she had a big party and Ah. Un fiesta fireworks. mas grandi And, mes. and Ku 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 mi kos e klapchi. Ku tur si, ku tur kos di vuurwerk, no? Vuurwerk, si. Yes. And then after that, Despues di esei, my father married another woman from inside the cult. Eh? Despues di esei, su mama eigenlijk a duna su tata un otro muhé pa kasa kuné. Di e kultura di e sekta di nan. Sekta di nan. Anto e señora ku el a kasa kuné ta un señora ku no ta atraktivo. Ah. Ke men el a pas'é un mahos n'e tata. El a pasa un mahos n'e tata. Anto si. e mes a kue por ta hòmber nèchi. Si, el a kue hòmber nèchi. Ah, no. Well, well, well. So, Sophia, when I hear all these things, no, I ask myself, no, what will be the end of this whole story? Yes, I ask myself the same. Ami ta Because puntra mi mes mi tambe. earlier this year that I participated in a documentary E aña, kuminsamentu di aña aki, mi a partisipá den un dokumentario where they had taken all the children from the cult kaminda nan a kue tur e yunan chikitu den e kulto, den sekta. And been hiding them in the forest of the Czech Republic in Skonde Europe. nan den un otro pais, Czech Czech. Republic, In the middle De of mondi. Europe, no? Den un mondi, si. And the camera crews found these kids playing in the forest. Den e dokumentario aki hendenan di e programa nan a haña e muchanan, anto nan a And, filma nan. and now the government is trying to get the kids back to Denmark. Awe e gobièrnu di Dinamarka ta investigá pa trese e muchanan bèk. Dinamarka. Because they are training them in like a martyr, end time, militaristic type of Christianity where they have to like be ready to die for the gospel. Pasobra nan ta train e muchanan aki Small pa ta kids. prepará pa muri pa e evangelio, manera un, kon ta bisa, un martyr. Manera un sakrifisio ku nan ta hasi pa nan? Si. Like that if somebody points a gun to your face, that you will not deny God in that moment. Si. Pa un hende That kind of stuff. un skopeta Pista, si. ku no ta denunsiá Dios. Inkreibel. Ah? Si. Yes. Awor, na final, osea, un hende ku lesa e buki aki, kiko ta e mensahe ku Sofia ta laga atras ku e buki aki? Yes. What is the message The you want message. to send to the people who are reading this book? What will be your message then for them? It's really twofold. From your true story, no? Yes, it's E ta dos twofold. parti. One is Uno, how miraculous God can take somebody from something like that and set them free. Na promé lugá, ki milagroso, ki milager ta ku Dios por saka un hende manera ami i Pone liber, no? Ya, pone liber, si. It's an absolutely miracle Esei ta un milager mas that I grandi. am here today. I am thinking normal. Awe mi por pensa normalmente, pasobra mi no tabata asina. No, and the second one is E segundo ta putting emphasis on testimony. Mi ke buta énfasis riba testimonio. I want to be an example to other people Mi ke ta un ehèmpel pa otro hende. To break the silence Pa Kibra silensio. Kibra yeah, of silensio. what they have gone through that was so shameful. Pa lokual hendenan a pasa den dje. Bo tabata hopi bergonsoso. Si. Yes, exactly. Hopi And, bergonsoso. and make them free to talk about it. Pa nan si ta liber pa papia di e kos. This is what happened to me, Lokual a pasa ku mi. And these people did this to me. Anto, t'esaki hendenan a hasi ku mi. Because otherwise they stay in the shame. Nan ta keda den bèrgwensa. Si, si no nan ta keda den e e Kon ta bisa? The shame. Shame, shame. Shame. Shame, bèrgwensa. Yeah, yeah. So it, they never free to really tell what happened. Anto nan no ta liber pa papia di lokual nan a pasa. And there's a lot of power in a testimony. Anto tin hopi poder den testimonio. For other people to hear, I'm not Pa otro hende alone. tende. Ami no I'm ta e not úniko. the only one who has gone through this. Ami no ta e úniko ku a pasa den sierto kosnan. And it gives God glory too. I e ta duna Dios gloria tambe. Because it shows how amazing He can work in your life. Ta demostrá kon Maraviyoso. Maraviyoso Dios por por obra. Den bèrdat, ta pensá e televidente e buki aki nos haña el asina importante pa nos kompartí el e ku bo, pasobra ku e mensahe ku Sofia ta trese dilanti no ta fásil puende sali papia di su mes mama, no? Pasobra por lo general bo ta bisa wak esei ta serka trese bo na mundu, bo por bo ta trata di tapa kosnan, pero tin kosnan ku tin límite, ku bo ora bo ta mira ku e kosnan ta pasa grens, bo ta haña bo tin ku papia. Dus manera ku Sofia ta papia awe ku su buki mi ta e ke enkurashá bo i nos tambe den nos programa ke enkurashá bo pa no keda ku nada skondí, no tapa nada. Osea ora ku un kos pasa bo no buska na papia, na komuniká pasobra mayoria di nos nan tin un problema nan no sa komuniká, nan ta wanta kos paden. Anto ta yega un momento ku bo ta haña bo ku bo tin ku laga lòs i bisa i no tene miedu pasobra ku ora bo pone bo man débil den man fuerte di Señor, Semper Señor lo saca bo dilanti, E lo protege bo, E mes lo cuida bo y nada lo no pasa bo. No Sofia? Dus Sofia mi ke desea bo tur clase di exito. Pasobra e ta un señora cu ta papia papiamento perfectamente bon. A Edwin a siña bo tur cos pa loy na papiamento. Yeah, you mean the papiamento or? Si, si. El a siña bo papiamento bon bon. Well, I ask Ask and ask. Ta puntra y puntra y puntra anto mi ta ensa. Pero importante ta cu e ta comprende tur cosa papiamento pero e ta gusta mas hopi bia papia su ingles mes no. Pero ya bo sa e buki aki ta obtenibel na Mensens Caminada y nos a bisa na via Amazon dot com. Yes. Bo ta hañele na ingles y Yes. ke tu bay e ta riba mercado den su idioma danes tambe pa esnan cu ta den e parti di Europa no. Dus ya bo sa uri nos ta recomenda bo otro bon bia mas osea e titulo manera nos a bisa ta Evil how my mother stole my life osea maldad con mi mama a horta mi bida di Sofia Christian. Pero nos a pasa otro bon rato pa cumpli cu un par di compromiso nos anunciantenan Sofia y Edwin y un dia nos ta bek cu mas di e interesante tema djawe nochi. Keda cu nos. Do you dream of shopping in all your favorite fashion stores in Europe instead of your local supermarket? Just go to getyourdreamvacation.com, choose your vacation, and fill in your boarding pass to participate. It's that simple. Guardian Group. Live easy. Wòti, bo ta kere den apenas diesinku minüt ku e bisiña nobo a invitá bo pa bai fiesta. Ya pa kore bai Mangusabe kumpra bolo p'e, manta pedido tin ku hasi. Sí, pero awor na hipermarket mai bo por drenta, kohe bo bolo i sa paga bai kuné. Pero den niku pakete pa bo. Ai mai bolo ta paketá kaba. Sea ta bolo pa bo so, òf bolo bo kuné, òf un bolo grandi dòrná mai. Anto mi bisiña m'a regal'é un bolo pistacho masha grandi di mangusá mai. Bo a tira tin di likor tambe? Sí! Mi gusta ki cheesecake, nan tin cheesecake. Ma di mangusá bo ta piando tòg? Chukulati awo. Klaru no mai! Bo a di, bo por fia mi bo gift card? Mai ke mi fia mai mi gift card di mangusá? Sí, pasobra si den apenas diesinku minüt bo a kore bai kumpra bolo pa bisiña, Pa mi ta ñaña, asina m'a pensa anto. Nos a kuminsá na bolo, ban kab'é na bolo i mangusá no. Ata mai, ata mi ta èk mi aki, ora mi mangusá, mai parse ku el a gusta mai. Kiko? Bolo i mangusá. E repi na mi dede aki no ta pa laga mi kòrda un kos importante. Pero e problema ta ku awor mi ta kòrda kiko ta e kos importante. Promé kos ku opa keda di hasi ta di pasa ten na Vandy's. Ah, bèrdat! Opa sa ku Vandy's tin un Energy Card anto ku ta masha ventahoso pa e usuario. Ku e karchi bo por kontrolá i manehá gastunan relashoná ku uso di gasolin òf gasoil. Esei ta importante. Laga mi bai paga pa opa. Ah, un momento, un momento. Tarara! Opa kisito nekdo. Opa ta laga mi konta intero historia kaba ku. Mi yu, opa semper a kana sam sam ku bandis. Pero opa mester keda kòrda e pincode si. Ah, pincode, si, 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 si. Pincode. Ademas di ta mas serka di bo, rònt Kòrsou, na Vandis, semper bo ta haña mas. Bo ta sigurá pa seguro básiko? Kontrolá bo karchi. Si bo karchi di SVB a kaduká, kòrda bin kambi'é. Un mensahe di SVB, bo banko di seguro sosial. Muebleria del Caribe situá den kurason di Kralendijk, Boneiru, ku mueblenan aktual i eksklusivo pa tur gusto i tur edat. Nos tin un surtido amplio di mueblenan i kolchon, pero tambe di artefaktonan eléktriko i elektróniko i skucha bon, ku kompra te ku den tres pago lo bo haña na preis di Cash i riba tur compra cash lo bo haña di diesinku te ku 20% di descuento serka nos na Muebleria del Caribe. Tambe ku nos departamento di paña Sandra Fashion specialmente pa nos damanan ku diseñonan deportivo i casual, sapato i accesorio i tur kos ku un dama tin mester aparte di su kosnan di kas. Muebleria del Caribe i Sandra Fashion, calidad, Clase y excelente servicio. Ponche Caribe, único y diferente, pa bo momentunan exclusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Do you dream of seeing and experiencing some real adventure and culture instead of watching it from home? Just go to getyourdreamvacation.com, choose your vacation, and fill in your boarding pass to participate. It's that simple. Guardian Group. Live easy. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa awe cu nos tema cu nos a titula di maldad, con mi mama a horta mi bida, osea basa riba e buki di Sofia Christian, Evil, How My Mother Stole My Life. Pero ora aki den e ultimo parti cu nos ta bay cu su casa, kende ta Pastor Edwin Christian Paloy, manera mi ta bis'el, nos tur ta bisa cariñosamente. Pero prome cu mi pasa cu entrevista cu cu Pastor Christian, mi ke bisa bo televidente pa recorda bo cu un bia mas awe nos ta directamente di restaurant Osteria Rosso. Restaurant Osteria Rosso aki na Trupial Inn, un restaurant di cuminda italiano y internacional sumamente suculento, caminda cu nos ta invita bo pa bo haña moda di bin, bin pasa cu bo famia, bo coleganan, bo amistad, tambe pasa un momento agradabel, dushi e inolvidabel aki na na e ambiente ta na Restaurant Osteria Rosso aki na Trupial Inn. Nos ta aprovecha un bia mas pa manda Un fuerte saludo na su propietario, señor Jean Paul Bouwens, y na tur su ekipo cu tur siman ta trata nos di un forma maraviyoso. Pero, den e recta final aki, bo sa tambe televidente cu mi tin uno cu semper, semper ta hunto cu mi den e recta final aki. Anto mi tin el den zij aki, den zij aki mi tin y ta mi Ponche Caribe! Ami con mi ponche, mi ponche y yo. Porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegado y con mi ponche Caribe. Di Leañez y Compañía Anónima. E ponche cu ta poncha tur ponche, Pastor Edwin. Leañez y Compañía Anónima. Ponche Caribe, bo ta hende na ponche crema, tin ponche di pistacho, masha dushi mes tambe. Nos tin cu bisa bo tambe cu Leañez y Compañía ta un compañía ya cu pa años ta den nos comunidad, nos industria nacional cu tin tur tipo di biña, Di serbes, shampaña, likornan dushi, nan produktonan di tip top ku tur hende konosé, nan produkto Málaga ku ta esun ku ta un produkto eksklusivo pa tur hendenan ku ta traha bolo pretu, sin lubidá di menshoná nos ron Leañez tambe ku ta ekselente, no? Pues ora bo ke haña un gran variedat di bibida ta seka nan mes bo mester bai. Anto rei bo ta yega, bo ta skohe sumamente un gran variedat nan tin den nan parti di nan. Showcase pa bo hende di skohe loke ku bo ke. Nos ta aprovecha igualmente tambe pa manda un fuerte saludo pa señor Dick y su yu ku ta un galan, señor Angelino Leañez, meskos su tata, y tambe pa Dwight Peters. Nos hendenan di Leañez y Compañia Anonima. Ya bo sa Ponche Caribe. Pastor y Sofia, you like to drink Ponche Caribe? Sure, thank you. Ah, so when we finish we are going to Taste it. Kon ta bisa taste it, no? Ah, Apaloy, nos ta bai brinda ku ponche na final, ah. Ok, mi ta pone un banda televidente pa nos sigui, no? Dus, Ponche Caribe. Dus, den e, den e parti ku nos tin papia brevemente awor ku Pastor Edwin over di tokante e topiko importante di tin fe den Dios, no? Osea, esaki ta un tema ku hopi hende ke sa kon nan orashonnan na Dios ta wòrdu kontestá. Si nos por a kai ku e promé pregunta den kas, no, Pastor Edwin, kiko ta fe? Na prome, na promé lugá, Tur yu di Dios ku akseptá Kristu komo nan Salbador, e úniko kos pa nos, e motibu ku nos ta riba e mundu aki ta pa biba den fe. Ke meni nos ta biba hasiendo lokual Dios ke pa nos hasi. Nos ta obedesé Dios, ta p'esei nos ta riba e mundu aki, pa kana den fe den Dios. E fe mester ta den Dios. Nos por tin fe den yen otro kos, pero e fe mester ta den lokual Dios ke pa nos hasi. Dus, fe siegamente den algu ku bo no ta mira, pero bo sa ke ta ei. Bo sa ke ta ei pasobra bo ta deal ku Dios. Dios ta spiritu. Awor, si, dispensa. Ta p'esei el a duna nos Spiritu Santu pa asina nos por konosé, i tambe el a duna nos su Palabra pa asina nos konosé su Palabra. Nos konosé sa kiko e ke, kon e ke pa nos biba. Exacto. Awor, kon nos tin ku aktivá e fe aki, Well, Pastor Edwin? Ami ta bisa asina ke ora nos ta, ora nos stima Dios, ora nos bisa nos stima Dios, nos ta dun'é danki. Danki pa tur lokual e ta hasi pa nos. Einan nos ta bai habri nos mes pa aktivá lokual e ta bisa nos pa hasi. Ke men di nos mester ta obe, obedesé. Obediente. Obediente den lokual e ta bisa nos. Sí. Ora nos bai hasi e kos i nos ta bai ripará kon bon Dios ta, kon Dios ta kuida nos, guia nos, kon Dios ta yena nos ku su amor. Paso ta un Dios grandi e ta, e ke tin, e ke pa nos tin e e relashon personal kuné, pa asina nos por tende di dje. Pasobra Kristu di, Esnan ku ta pertenesé na ami ta tende mi bos, mi karnénan ta tende mi bos, I nan ta sigui mi, nan ta hasi lokual mi ke pa nan hasi. Exactamente. Awor, kon nos por crece nos fe i mira Dios obra pa nos? Bo sa, mi ta, mi ta, mi ta masha enkurashá, pasobra hopi biaha ta asina, ora bo ta hasi e, e boluntat di Dios, bo ta bai mira milagernan. Pasobra Dios ta un Dios di milagernan. Dios ta un Dios ku ta hasi. Lokual ta imposibel, e ta hasi posibel. Ora bo bai eksperensiá e kosnan, bo bo fe ta kuminsá krese. Bo ta kuminsá bira mas confident. Mas konfiá. Konfiá den Dios. Bo ta bo ta bira mas sigur den lokual Dios ta bisa bo pa hasi. Pasobra hopi bia kosnan ta pasa asina aki ku Bo ta bisa mi, kon mi ta bai sali for di e situashon aki? Kiko, kiko mi tin ku hasi pa sali? Anto bo ta bai dilanti di Dios, bo ta bisa Dios, Dios, mi ta gradisí bo ku abo ta fiel. Bo a hasi ya pasá, bo a hasi un milager pa mi, bo ta bai hasi atrobe, pasobra mi sa ku bo ta un bon Dios. Mi ta entregá tur kos den bo man, mi ta konfia bo, pasobra esei ta fe. Fe ta konfia Dios, konfia ku lokual e bisa bo. ta bai pasa. Exacto. No, y den ultimo temponan bo ta mira cu e enemigo, nos ta bisa diabel, ta busca tur manera pa haña moda nos Sofia di drenta, o sea, mata, o sea, y destrui maske ta un miembro, horta maske ta un miembro di cada cas di famia. Anto unda e ta ataca hopi biaha na nos salud, na nos finansa, na nos fe, na nos matrimonionan, na nos yunan, anto si nos tin e fe cu Pastor Edwin ta papia di dje, Anto nos mester wak pa nos keda trankil. Keda trankil i laga Dios obra. Pasa e karga den man di Señor i laga Señor obra. Pasobra nos tin ku komprendé ku Dios ta un Dios ku ta drei tur kos pa bon. Anke bo ta pasa den sierto kosnan, e ta lag'é pasa pasobra e tin su su motibunan. Hopi bia pa pa duna nos mas kurashi òf òf Mas konfiansa den mas dje, no? konfiansa, hasi nos fe mas. Fuerte. Ta p'esei ta laga nos pasa den sierto kosnan, pero na final e ta bòltu tur kos pa bon pa esnan ku stim'é. Eksakto, pasobra wak aki, kon bo por duna testimonio no televidente si bo no a pasa den ningun tèst? Osea, si bo no a pasa ningun tèst, bo bida tabata malu, anto ora ki Dios a kambi'é pa bon, Anto tin un trayecto entre e pasa malu y e bira bon, no? Anto kico Dios ta permiti pa bo pasa den tur e malu, dor bo ta kere bo ta casi bo ta bin sen ke ta pone su meta saca bo, pero ta pa bo duna testimonio di su grandeza, di loke ke el a haci den bo bida. Correcto. Y bo sa ki ta dushi tambe pa bo sa cu Dios ta bisa no cu ta E a yama bo, E a scohe bo pa bo bay asina pa bo produci fruta. Frutanan di Spiritu Santu. Anto t'ei den e testimonio ta, pasobra ta Dios t'esun a ku a kuminsá un bon trabou den bo. T'e ta traha den bo. Anto e ta bisa tambe, Ami t'esun ku ta duna bo mi deseo pa hasi mi boluntat, i ami lo duna bo tambe e poder pa hasié. Pasobra si Dios ta ku bo, ken por ta kontra di bo? Exacto. Exactamente. Awor, kiko bo bisa no, Pastor Edwin? Pa esnan ku tin hopi lucha i bataya ku nan fe. Bo a mi ke ke enkurashá nan ku Dios ta mira bo. Dios no ta forget, lubidá No ta lubidá. bo. Pasobra e sa kiko bo ta pasa den dje. Laga nos pensa e e e historia di José. Mira kiko el a pasa den dje, no? Ora el a haña e e revelashon ku su rumannan ta bini ba ba p'e. Mira kiko el a pasa den dje. Nan a tira den pos, kasa nan a mat'é. Bendé ku Egipto, anto mira el a kai den prison pa diestres aña ku algo ku ku no e ku no el a hasi. Pero ya, Beibel ta bisa ku Dios tabata kuné. Anto na finalmente kos a bòltu pa bon. Ei bo ta mira, Dios a sak'é p'e dje hasi un lider di pais. Tur kos ta posibel ku Dios. Mi kier a enkurashá e pueblo. Dios ta ku bo, Dios ta fiel, Dios no ta lubidá, e sa kiko bo ta pasa den dje, anto lokual e ta laga bo pasa den dje ta pa bo mes bon, pasobra na final ora e bòlta e kos ei pa bo, bo ta kla pa hasi lokual e ke pa bo hasi na e Amen, momento ei. amen, amen. Asina ta. Awor aki na e momento aki nos tin ku bisa ku pais Kòrsou no ta den su mihó momento, no? No. I bo ta mira ku tin hopi depreshon na Kòrsou, Sofia. Bo ta sinti el asta den kayanan di Kòrsou tin dia ku bo ta mira ku e situashon, e ambiente ta manera tristu. I bo sa ku nos ta pasando den momentunan difísil komo pais, no? Pero mi tabata ke tòg pa bo por sigui tòg enkurashá nos hendenan, pasobra ku nos lidernan bo ta haña nan tur tin ku buska kara di Dios tambe òf nan ta pensa ku nan so por goberná sin nesesidat di Dios? Bo sa mi stima e pais aki, tin hopi bon hende riba e pais aki. I nos, manera nos den e programa aki, ami ta kere e programa aki ta un programa divino. ku Dios ta usa pa toka kurason di pueblo di Kòrsou. Mi ta kere asta hendenan den gobièrnu nos ta hasi orashon pa nan, pasobra ku Dios tur kos ta posibel. Dios por kambia situashon. Ta nos tin ku humiliá nos mes, nos tin ku bisa, Señor, yuda nos, pordoná nos. Asta asina nos ta pidi pordon pa e pikánan ku ta wòrdu hasí dor di otro hende. Nos ta para den, den, komo ta bisa? E trono di Dios. Sí, para, sí, pa. Pa intersedé pa nan. Eksaktamente, pa esnan ku tin nesesidat hendenan den gobièrnu. Pasobra nos ta bendishoná nan, nos ta pidi pa Señor hasi un milagro den nan bida. Ami ta konfia ku algu bon ta bai pasa pa Kòrsou. Sí, i mi mi ta spera esei tambe lo ta lo mas pronto posibel. Pero mi ta bisa si e algu bon ei pa e pasa, e pueblo di Dios mester buska mas di Dios na e momentonan aki, no? Korekto. Pasobra si nos ta di Dios, nos mester bai dilanti Dios, humiliá nos mes i inter hasi orashon dilanti Dios. E kos ku ta, orguyo ta trese semper problema. Ku ta un di e puntonan fuerte ku lamentablemente nos hendenan tin den e pais aki. Ya. I mi tambe tabata tin masha orguyo. Pero Dios a kambia mi. Si Dios por kambia mi, e por kambia tur hende. Sí. Mi tambe ta kere. Mi tambe ta kere asina. I mi ta bisa ku wak esnan, tin hopi hendenan ku ta den koutiverio, esnan ku ta den prizòn, e hendenan ku ta den hospitalnan, muchanan den orfelinato, den ansianato, nan kaminda hende grandinan tin asina tantu doló ku kuantu bia e yunan ta hinka e mayornan den un ansianato bai sin bai buska nan derecho nunka mas. No? Korekto. Por ta tin di nan avenochi ku ta mirando nos di esnan ku bo a menshoná, ki mensahe Edwin lo ke manda pa nan? Tin speransa den Dios. Bo sa, maske ki malu un situashon ta, tin speransa den Dios. Asina nos ta na bida, semper tin speransa. Ta p'esei nos no ta give up, nos no ta, ke e palabra ta na papiamentu? Bo no ta, bo no ta, kon ta bisa? Ya, bo no ta rindi. Bo no ta rindi. Pasobra tin speransa. Ku Dios tur kos ta posibel. Anto mi ta bisa esnan ku ta pasando den temporada difísil, konfia riba Dios. Entregá bo bida na Kristu Hesus. Laga E guia bo. Laga E ta esun ku ta ku ta na kabes. Laga E ta esun ku ta bisa lokual ta bon pa bo. Akseptá, akseptá Su palabra, pasobra E ta bon Dios. Dios nunka no ta falta nos, pasobra e ta grandi, e ta fiel. I maske kuantu kos robes bo a hasi, si bo haña moda di rekonosé bo erornan dilanti di trono di Dios, Dios lo pordoná bo E ta semper pordoná. Pasobra kualke tipo di eror ku bo a kualke tipo kometé. di eror, kualke tipo di kos ku nos a hasi malu, nos por bin dilanti di Dios pidi pordon i e ta pordoná nos. I anto No solamente ta pordoná nos, e ta lubidá tur e konei. Amen. Basta bo kuminsá ku un bida nobo den dje, no? Esei si. Pues, Pastor Edwin, lamentablemente nos tempu a kaba. Sofia, nos tempu a kaba. Mi ke bolbe rekordá bo atrobe si Sofia por a tuma e kurashi, siendo yu di un lider spiritual, pa haña moda di saka e buki aki, ta tin un motibu pa e por haña moda di enkurashá bo tambe pa bo sa ku kualke situashon ku bo ta pasa den, papia, komuniká. Pasobra tin speransa, manera ku Pastor Edwin ta bisa pa nos tur, pa loke sea ku a pasa. Sofia a, apesar di tur lokual ku a pasa, el a logra sali afó. Dios a sak'é di e situashon aki. El a pordoná su mama, pero el a logra sali afó, no? Anto esei ta importante. Ya bo sa na Mensens Caminada obtenibel. Pues, Sofia, God bless you and thanks again for being with me. God bless you and thank you for having us. What an honor. Ah, the honor was mine, ok? And Paloy tambe, awo si mi ta bisa Paloy atrobe, masha masha danki no. Igualmente, danki. Pa un bia mas honra nos ku bo presencia y nos ta bay brinda awor aki na final aki ku nos ponche karibe. Ah, but listen, I have to call my granddaughter, Krista. Krista. Nos ta trece, kon ta bisa mi granddaughter, manera mi ta bisa aki, Krista. Pa e amor ta di bin hunto ku nos pa sera e programa aki God bless you ok so televidente un bia mas nos ta yama masha masha danki a nos invitadonan na tur tur nos sponsornan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti na Osteria Rosso pa un bia mas a ser nos kas anfitrion pero vooral na bo televidente y nos ekipo tekniko tambe por supuesto Leo Elizabeth y tambe Na tur tur nos bunita hendenan di Hulanda, Boneiru, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Hopi hopi danki Dios bendiciona bosnan y tabata un privilegio pa por un bia mas den bo cas. Nos bisa te despues. Let's let's send a kiss to my audience. Send a kiss into the Un camera. sunchi yen di sabor Send a kiss curaçaleño, into the- venezolano, boneriano pa bo. We send a kiss now. Mua. Vandis NV y Mangusa Supermarket a presenta De Frente cu Lupe.